God, abeg, I need big miracle. Baby, you're here. Baby, I missed my period. Wetin you talk? I missed my period. Ah, Esther, you too dey careless. You too dey careless. Ah, the other time we go the Jeans Caliber, na so your phone miss. 2 months ago when you follow your friends dem go party, na so two of your shoes miss. Baby. Why you dey miss things like this? You still be Miss Esther, na you dey miss things like this. If you become Mrs. Esther nko, na be say even the house wey you dey live go miss. Why your period go miss? Why you go miss your period? I don tell you say anything wey dey important to you, make you dey use padlock. Like say you padlock your period, your period go miss. Now I go get another problem to dey go hustle for another period for you. I no like am. Baby, don't you know the period I'm talking about? I no know the period wey you talk about. No be your timetable wey you take dey go lecture for school. No be your period. I come dey go hustle again for that one. I no like am. Dey padlock all those things wey dey important to you. Like say you padlock your period, your period no go miss. Now I come dey go hustle another period for you. Which kind thing be this? Ah. God. Baby. Oh, God. Who even thief that period? E no better for am. E no better for person wey thief your period.